we are finally back with a BL. I think it's been about 6 weeks since I've actually sat down and watched a BL, if we don't include romances. I'm genuinely curious about this one. It is Be My Favorite. I think there's some sort of time loop, time jump, but I'm not particularly sure on details, so that'll be fun. I am actually looking forward to what these two actors bring. Chris hasn't been in a BL for a very long time. I guess since Sotus S, if you don't count the little mini ones he did with Singto. So what is that now? 6 years? And finally, Garwin has a lead. So I kind of also want to see how he does, because he's always been the supporting character. Now it's his time to shine. Don't forget to like, comment, subscribe, and share. And of course, if you want full or early reactions to this and other things that I have on my Patreon, I will leave a link in the description box below. I noticed a crystal ball right at the beginning. เวลาคืออะไรในทางวิทยาศาสตร์เนี่ยเวลาก็คื Okay, อตัวเลข science. 1 ถึง 12 บนหน้าปัด Oh, are they going to use a form of a แต่ในทางปรั clock? ชญาเนี่ยอริสโตเติลเนี่ยได้กล่าวไว้ว่ามนุษย์เนี่ยไม่ตระหนักถึงการมีอยู่ของเวลาจนกระทั่งสังเกตถึงความเปลี่ยนแปล Yeah, ง until you notice the ใครบอกว่า changes. ชีวิตมหาลัยจะมีแต่เรื่องง่ายและสนุก Who told you นอกจาก university เรี was ยน fun จะ and ยาก easy? แล้ว Yeah, fall ยัง asleep. มีเรื่องที่ยากกว่านั้นอีก ไปกินชาบูพรีเมียมเปิดใหม่ที่พารากอนกันปะ Yeah, sure, why not? กวีไปกินชาบูกันปะ บุฟเฟ่เหรอ หัวละเท่าไหร่อ่ะ 799 อ่ะ How much is that? Let me think. It's not that much, is it? Oh, he's a poor student. เอาไว้วันหลังดีกว่า พอดีเราลืมไปว่าเรามีธุระที่หออ่ะ AKA, I can't afford it. นี่แหละ ชีวิตมหาลัยของผม เรียนได้เกรดว่าน้อยแล้ว เงินในกระเป๋าที่มีน้อยกว่า Okay. น้อยที่สุดนั่นแหละ We've seen someone struggle with grades. We don't คน usually ที่พอจะ see. นับเป็นเพื่อนได้ก็มีอยู่แค่ กวี Oh, look who it is. She's not being hit by a car this จับฉลาก time. มาดียัง The soft music is playing, which means he likes her. What did he pick out? ก่อนจะจบเทอมอ่ะเราเล่นบัดดี้กัน1 อาทิตย์นะ Ah, กวี the อย่าลืม secret เทคแคร์บัดดี้ตัวเอง party. ล่ะเฉลยอาทิตย์หน้านะ Look at her. Okay. So awkward around her. บ๊ายบาย Bye-bye. This was just a setup. This was a setup to let us know he แต่ถ้า likes ถาม her. ว่าสิ่งดีๆอย่างเดียวในชีวิตมหาลัยของผม คืออะไร But also to find out who his secret buddy is. I tell you what, whoever his dentist is, phew, those new pearly whites are good. He said he didn't have many friends, but he implied that he had at least one. So where's this friend? ฮะ เธอชื่ออะไรหรอ เราชื่อแพรใหม่นะเซ็นสมุดเชียร์ให้หน่อยสิ Oh, this must be the beginning when it first started. Okay, they've gone back. เราชื่อบทกวีเรียกเรากวิก็ได้ Okay. กวิครบ20 ชื่อพอดีเลย ขอบใจนะกวิตอนแรกเราคิดว่าเราจะโดนรุ่น That's พี่วาร์ปไป important. แล้วอะแล้ว He นี่ was the final ยัง piece to get it. Not a single person. เฮ้ย นี่ยังไม่มีสักชื่อเลยเหรอ That would be me. คือเมื่อวานเรามีธุระเราเลยต้องรีบกลับอ่ะ
แล้วก็วันนี้ I feel really bad for him. I understand what it's like to literally have no friends around a group of people that have เอา friends. สิตอนนี้อีก10 นาทีห้องเชียร์เริ่มแล้วนะ ก็คงต้องให้พี่เขาด่านั่นแหละ I mean, it's a different stance compared to when he was the head Hazel. ฮะ เพื่อนๆนี่กวีนะ มาเซ็นสมุดเชียร์ให้กวีกัน There you go. It's just it helps being around someone who's extroverted and popular when you're very introverted and clearly people don't know you. So I like that. นี่แหละ รักครั้งแรกของผม His first love. Oh. Still dreaming of her. Oh. Okay. บัดดี้ฝากมาให้อ่ะ And he would know what she likes because it's his first love. He kissed it. But he's very attentive. Can we just point out, he actually knows what she likes, what would work for her. Gotta give it to him. ไม่น่าเชื่อเลยว่าการที่เราได้ดูแลใครสักคน I wonder if they start จะ dating. ทำให้เรามีความสุขได้ขนาดนี้ แบบนี้สินะ ความรัก That's love for you. The time. Right. The symbolic nature of what's being shown. Aren't you a broke student? How are you going to afford this? Like sand through the hourglass, so are the days of our lives. Okay, this crystal ball, I'm sure at the beginning, when it shows you the title, there's a little reference to it, like shaded out, like graphics design. It looks like a ball, like a magic ball, or something like that. What is the writing? What did you do? "เอาไหมน้องนั่นของนำเข้าเลยนะแต่เหลือสต็อกแค่อันเดียวพี่เลยลดราคา And this is how the story starts. Oh, okay, they need to go now. Get it, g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 et it. เอานี่แหละครับ นี่ครับ Well, the people, are we supposed to remember all these names? Oh, okay. Like, everyone is super eager to find out what's going on. ขอโทษครับ Oh no, what's going on here? พ่อ ฮัลโหลกวิพ่อถึงกรุงเทพไปนะ Oh, เดี๋ยว look เย็น at นี้จะไป this. หาหมอน่ะ When is he not the dad? เอ้าพ่อ แล้วมาทำไมไม่บอกก่อนนะจะได้ไปเป็นเพื่อนอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกพ่อไปเองได้ แต่ Are you ข sure? อ You're อา supposed บ to. น้ำที่ห้องลูกหน่อยสิข้างนอกมันร้อนมากเลย ตอนนี้เลยเหรอพ่อ ยังไปตอนนี้ไม่ได้อะพ่อ เอางี้พ่อ Uh-oh. พ่อไปที่นิติบุคคลนะ ไปขอกุญแจสำรองจากที่นั่นก่อนโอเค That's นะ a good idea. I'm so worried about these chain of events that could happen. Is something gonna happen? เอ้ย No. Wait. I spent money on that. Come back here, curly head boy. I will grab you by that nice hair.
not returnable. You just lost all that money. โอเคดีวะ You're kind of missing everything. Oh, that was an interesting moment. Again, go straight back to him going to his room. Not a great day for him. Oh man. They're และ playing รัก sad ครั้งแร music. กของผม ก็จบลงตั้งแต่ยังไม่ได้เริ่ม I feel like this literally is the Sotus room. The layout looks the exact same. Is it filmed at the same university? Oh, เป็นเวลา 11 นาฬิกา this is new. กรุณาตื่นได้แล้วครับ Are we doing a groundhog เป็นเวลา type of 11 นาฬิกา thing? กรุณา What's ตื่น going ได้แล้วครับ on? ขณะนี้เป็นเวลา 11 นาฬิกากรุณาตื่นได้แล้วครับ 11 a.m. is pretty late. They're usually up by 6 a.m. in these shows. "12 years later? What? 12 years? That's a long time. I didn't expect that. That threw me, not for a time loop, but for a loop. So he's in his 30s now. Why is he so depressed? What happened? แล้ววันนี้แพ้ไหม Oh, she's getting ผู้หญิงที่ married. ผมเคยรัก ก็กำลัง So he never got over her. กลับไอ้ปีแสง Peace out. Okay, คนที่ผมไม่ช what อ a บ way ห to น้า introduce มากที่ him. สุดในคณะ ก็คือไอ้ปีแสง น้องพี่แสง ช่วยไปลีดให้คณะพี่หน่อยนะ เล่น No. ละครทีสิเดี๋ยวพี่ได้สิ Feces พี่ sounds พอ better. เอาปุ๊บนะพี่รู้ปั๊บเลยว่าเราอ่ะต้องได้เป็นพระเอก เป็นลีดกับพี่ดีกว่านะ ไม่เห็นจะมีอะไร Actually, cheerleading is hard. นอกจากหล่อ He's looking at him with แล้ว jealousy. มันคงคิดว่าความหล่อของมันนี่แหละ คือใบเบิกทางที่จะทำอะไรก็ได้ I like how he has all these assumptions about him, and yet we haven't heard him say a single word. Just saw him arrive with อ่ะ the sweeping ต่ of อ the ไป hell. ใครเป็นบัดดี้ของแพรไหม แสดงตัวมาเลยจ้า She realized who it is. เราเอง บัดดี้แพ้ไหม There's usually a reason why he's lying here. Is it to save face for the other น้อง person? ไม่ได้เตรียมของมา เดี๋ยวไปเลี้ยงข้าวแทนนะ Mhm. The guy in glasses in the back. That's me. มันแย่งแพรไหมไปจากผม I mean, he didn't steal her from you. You didn't have her. Liedman. She's not yours. Is that Win? Okay. หลังจากที่ผมอกหักจากรักแรก แล้วรักเดียวในชีวิต ปีถัดมาพ่อผมก็ตายด้วยโรคหัวใจ Oh. จากนั้นชีวิตผมแม่งก็ดิ่ง อ๋อ ลงเหวมากขึ้นเรื่อยๆ ผมเรียนจบโดยการไม่มีแฟน That sucks. ไม่มีความรัก ไม่มีเพื่อนสนิท ต้องก้มหน้าก้มตาทำงานแปลซับใช้หนี้กยศ Oh, you do subtitles? Okay. I mean, they should be paid more. Just saying. They should be paid more. I can go on a rant about ครับ actors and entertainment and not being paid. กำลังทำงานให้อยู่เลยครับ So he's แน่นอนครับ only ever. ครับคุณมีครับ Let's just pause it so that we can watch the rest of it.
interesting that these are the 10 events. I don't know what I was expecting, but Pisang being introduced this way was not how I imagined it. This is actually kind of sad. It's but also fascinating for me because he said first and only love. So was he so besotted by her that he never fell back in love with or tried to be in love with anyone else? Then his father died. And then he spoke about graduating single, which I feel like in this world that if you're single, it's looked down upon. Like everyone must be with someone. But Kali, like I feel really bad for him. Like his dad passed. Especially because we were only introduced to him in that moment, so what is gonna happen? Anyway, that was just, distraction. ครับสวัสดีครับ สั่งงานเยอะถ้าเงินเยอะตามนะจะไม่บ่นสักคำเลย As if they would pay you properly. I'm just in. Oh, so he's doing the English subtitles. Subtitling, by the way, I've only done it once for one of my videos. We Best Love, one of the episodes, and it is very difficult. It's very time สวัสดีครับ consuming. คุณบทกวี มีอะไรจะพูดคุยครับ ว่าแต่งานเสร็จหรือยังครับ Who's doing the voice here for the phone? เวลาแบบนี้ใครเขาจะมีสมาธิทำงานเรา แล้วเวลาแบบไหนคุณบทกวีถึงจะมีสมาธิทำงาน โปรดแจ้ง Technology. ผมจะได้ออกแบบเวลา Advancement. ทำงานให้ ไม่เอา ไม่อยากคุยเรื่องงาน ผมเครียดอยู่นะ Yeah, yeah. ผมควรซื้ออะไรเป็นของขวัญงานแต่งงานแพรดี Oh, so you're gonna go? นี่คือรายการของขวัญแต่งงาน คุณบทกวีเลือกชม Ah, ได้ they've ครับ given a list. Okay, yeah. You usually do. It's gonna be expensive, and I don't know how much money you really earn because you just implied that you don't ไม่ earn ช่วยอะไรเลย enough. Also, why does it look like he never moved out of the room he was in before? I know he has, because this is a smaller room, but still. It looks like the same room. 12 years later. And so the story really begins. พี่ช่วยผมหน่อยไม่ได้เหรอครับ ผมเดินหามาตั้งหลายร้านแล้วเนี่ย ไม่มีร้านไหนซ่อมให้ผมเลยอ่ะ I like how he's got bed hair. ว่าของกิ๊กก๊อกแบบเนี้ยน้องจะเสียเวลามาซ่อมดีกว่านะ Oh, maybe he fixes it and creates some sort of time loop from across the wires. They spoke about science right at the beginning. And a broken clock is... What's it? They say a broken clock is at least twice right. Is at least right twice a day. ของพังมาตั้งนานแล้วผมไม่เคยคิดที่จะซ่อม Oh, well, there's ซ่อม some มา man ตั้งแต่ต watching อน you. นั้น บางทีทุกเรื่องในชีวิตผมก็คงไม่เป็นแบบนี้ Actually, kind of sad. นี่เป็นโอกาสเดียวที่ผมจะทำทุกอย่างให้มันถูกต้องนะครับ It's genuinely sad because he's let his life become in disarray. Also, he did not age one day in 12 years. He still looks good, by the way. เล่นดราม่าก็แล้ว ทำเป็นซึ้งสุดท้ายก็ไม่ซ่อมให้อยู่ดีอ่ะ Someone was listening to you, though. You were about to have them sit next to you on the bench. โอ้ยใครบอกว่าหน้าหนาว Hear the music. Boom, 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 boom. ร้อนตับจะแตกตายโอ้ย Let's get this show started. นี่รู้ไหมจากตรงนี้ถ้าเราจะไปขนส่งสายใต้ใหม่เนี่ยมันต้องต่อรถเมล์สายอะไรอ่ะ ไม่รู้ครับ That was quick. He was like, nope. He's very socially awkward as well.
Very introverted, I จาก imagine. ตรงนี้เนี่ยคุณลุงต้องไปขึ้นรถเมล์ที่หน้าสวนครับ ขึ้นสาย 509 แล้วก็ไปลงที่โรงเรียนสอนคนตาบอดครับ แล้วก็ขึ้นสาย 462 ต่อครับ แล้วจะไปถึงสายใต้ใหม่พอดีอะครับ Bit of a journey then. งั้นเดี๋ยวผมจดให้นะครับ It's the lean back. He's like, what's up? That was actually nice of him to write it down. Most people don't do that. ลูกแก้วเนี่ยของเราเหรอ What did I say? เห็น Crystal เดินหา ball. ร้านซ่อมอยู่ตั้งนาน ดูหน่อยได้ไหม Sure. Go ahead. Can't hurt. Oh, can it? Let's find out. So when it dropped, it did. พังมานานแล้วยังเนี่ย The breakage of it wasn't that bad. It didn't ก็ shatter. 10 กว่าปีแล้วอะครับ 12 years. แค่ของเล็กๆน้อยๆทำไมถึงได้ปล่อยไว้นานขนาดนี้ Sentimental. ทำไมไม่โยนมัน meaning. ทิ้งไปอ่ะ นั่นสิครับ จะเก็บเอาไว้ทำไมก็ไม่รู้ Some things you just don't want to let go of. I think that's very clear from him. He regrets แล้วถ้า things. ซ่อม And ได้ this is จะ one ใช้ thing มันทำอะไร he wishes he could fix. โอเค บ๊ายบาย ใครเป็นบัดดี้ของแพรไหม แสดงตัวมาเลยจ้า ผมอยากเอาไปให้ใครสักคนหนึ่งอะครับ เผื่อมันจะสามารถแก้ไขอะไรในอดีตได้บ้าง Hmm. ใช่มีเที่ยวไม่ได้เลยตอนนั้นอ่ะ Oh, แล้วมึงเป็นไงบ้างวะกวิ oh, so he has โซ friends? เชียลมันก็ไม่อัปเดตอะไรเลย ชีวิตกูมันจะไม่มีอะไร Was she วัน in ๆ the แค่ต้องแปล classroom ซับส่งงานให้ทัน when we like, right with her friend? มึงอย่าไปเครียดดิวะ มา แดกเหล้าเว้ย เอาเลยวะไม่กินวะ โห อะไรวะมึง เจอกันนานๆที สักหน่อยดิวะ So he didn't make friends in the end. เรามาชนแก้วกันดีกว่า แสดงความยินดีให้กับเพื่อนเราที่จะแต่งงานพรุ่งนี้ ถึงแม้ว่าแม่งจะยุ่งกับการเตรียมงานแต่งอยู่ ไปชน Well, it's clearly not gonna happen. She about to lose another man. กวิไปนั่งทำอะไรตรงนั้น มาเต้นด้วยกันมาเร็ว เต้นไม่เป็นนะ He just doesn't do นี่ anything, แม่ง does he? ทำตัวหน้าเบื่อเสมอต้นเสมอปลายเลยว่ะ จริง แม่งเหมือนเดิมเลย Okay, yeah, they're not really friends. They clearly just. They were people he met in university. I didn't. Yeah. We can shoo them away. It's a nice shot, though. Like between the dancing and the stillness of him. Tonight? How much you paying me? มองเฮียอะไร อย่ามายุ่งเรื่องชาวบ้าน ไปก็ไป Who are you talking to, ho? So that's another thing พ he อ can อายุ change. 30 ผมเริ่มพบว่าตัวเราในโลกความจริง กับตัว Yeah, เราใน his โล dream ก self ควา would ม have ฝัน probably went to protect มัน her. กลายเป็นคนละคน But he can change that. This is what it feels like. There's a lot of things he lives in regret. ผมเคยฝัน And ถึงชีวิตที่สนุกกว่า switch นี้ it around. ประสบความสำเร็จกว่านี้ And then when you don't achieve them, you feel like you failed. But life, things happen. และคงไม่โดดเดี่ยวแบบนี้ It's just it's a shame that he never, like, by the looks of it, never tried to go for someone else. Because he may, if he had
opened himself up a little bit, he may have found someone else. Maybe not. Maybe he, I don't know, but... Is this man a bus stop? Careful, don't break it. ถ้าซ่อมได้แล้วเนี่ยจะใช้มันทำอะไรอะ ผมอยากเอาไปให้ใครสักคนหนึ่งอะครับเผื่อมันจะสามารถแก้ไขอะไรในอดีตได้บ้าง ลุงซ่อมให้เอาไหม Will you fix it really quickly then? อะไรนะครับลุง เขียนที่อยู่ไว้ให้ด้วย ซ่อมเสร็จแล้วจะได้ส่งกลับไปให้ Okay. ใช่ปะเนี่ยลุง The way he snatched that back. มันก็ต้องลองดู แล้วแต่นะจะเอายังไง อยากจะซ่อมมันไหม ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับเราเท่านั้น It's true. Are you going to take the initiative? Would you take that step? Thing is, there's something, like, we know something's gonna happen. Something happened to it. See? He just twisted it without even thinking of, like, hey, why would you though? Here we go. Now the episode starts. We're back 12 years. The thing is, though, if he gives it to her, you don't know how your life could have turned. Can we have, like, duplicate? I mean, this is your opportunity. Once he's not so discombobulated with everything going on. นั่นของนำเข้าเลยนะแต่เหลือสต็อกแค่อันเดียวพี่เลยลดราคา Bye. It's gonna be the same message, yeah. Just don't bump into that person. เชื่อเลยวะทำไมทุกอย่าง นี่ถ้าไม่ซื้อก็รีบวางจับมากเลยเป็นร้อย He's barely touching it, so where are these magical marks? Magical. He's still not paying attention. Move it, you're gonna bump into someone if you don't move. Imagine being able to hear from your parent. Don't forget he died years ago for him. นี่ผมฝันอยู่สินะ I love this moment. เหมือนทุกครั้งที่ฝันถึงแหละ ในความฝันเขาก็ยังมีชีวิตอยู่เสมอ This time he's actually alive for him. แล้ววันนี้ไม่มีเรียนเหรอ I'd rather see you. I respect that a lot. Seeing as he said he died a year later, he's barely got any time with his dad. ผมรักพ่อนะ เป็นแรงแกฮะ Oh, you don't want to know. ผมรักพ่อมากๆเลยนะ ชีวิตจริงเราไม่เคยทำแบบนี้หรอก แต่พอเป็น It's ความ nice ฝัน that he can make มัน his ก็ง่ายดีนะ dream a reality. Or at least an element of it. พ่อ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำอย่างอื่นก่อนนะ
You are too late again. พ่อต้องสัญญานะว่าพ่อจะมาหาผมในฝันอีกอ่ะ He's like, the fuck is my son take? ถึงมันจะเป็นแค่ความฝัน แต่คราวนี้ผมจะลองดูหน่อยว่ามันจะเป็นยังไง Yeah, you're too late. They're coming out, yeah. He's too happy about it. กวิมาทำอะไรตอนนี้เขาเฉลยบัดดี้กันเสร็จไปนานแล้วนะ See? ขนาดในฝันกูยังแป๊กอีกวะ I kind of หายหัวไปไหนมา like that he went to see his dad instead. เจอมึงก็ดีละ Are you gonna fight? ทำไมมึงต้องสวมรอยเป็นบัดดี้ของแพรใหม่ด้วยวะฮะ ก็มึงไม่โผล่หัวมา Oh, so he knew. เสียใจ เฮ้ย Oh, so you knew it was him? มึงไม่ต้องมาทำตัวเป็นคนดีเลยนะ กูรู้นะว่ามึงหวังผลอะไรอ่ะ หวังผลเหี้ยอะไรของมึงวะ That was interesting that he knew. มึงไม่คิดจะขอโทษกูสักคำเลยหรือไงฮะ So he pays attention to him. ได้เหรอ กูคือคนที่ตามดูแลแพรมาทั้งอาทิตย์นะเว้ย แล้วมึงมาชุบมึงเปิดไปแบบเนี้ย มึงคิดว่ามึงทำถูกเหรอวะ ที่มึงทำแบบนั้นไปอ่ะ Why? ช่วยมึงด้วย ช่วย How ช่วยอะไร so? วะ หรือมึงอยากให้คนทั้งรุ่นเนี่ยมองว่ามึงไม่เอาสังคม But he is แล้ว antisocial. ก็ใจร้ายกับคนดีของรุ่นอย่างแพรไหมล่ะ The whole idea of perceptions is really กู interesting. จะไปบอกความจริงกับแพร ส่วนมึงต้องไปกับกู Okay. นี่เรื่องของมึงหรือเรื่องของกู เรื่องของกู เรื่องของมึง Technically, you are part of the business because you lied and said it was you doing the secret gifts. Secret buddy. So now you're just watching him play basketball? นี่มึงว่างมากเหรอวันเนี้ย เดินตามกูตั้งแต่คณะจนถึงสนามบาสเนี่ย Yeah, I mean, you followed him. กูว่าง กูว่างจนกว่ากูจะตื่นนั่นแหละ Till I wake up. ตื่นอะไรของมึง Yeah, once he started realizing he could bend time, the problem is every time you change time, you change something from the future. มึงต้องไปบอกความจริงกับแพรเรื่องบัดดี้ เฮ้ย มึงชอบกูอะ We're a few episodes away from that. พูดอะไรของมึง มึงชอบกูเหรอ เชี่ยอะไรมึงเนี่ย ก็เห็นมึงเดินตามกูต้อยๆ The way his ไล่ face กู went. ไปพูดด้วยก็พูดไม่รู้เรื่อง มึงจะให้กูคิดไงวะ กูไม่ได้ชอบมึงเว้ย กูพูดเล่น Yeah, it's pretty clear it's not you he likes. He is very introverted though. He clearly finds it hard to make friends. Like 50s people, so like 50s music. The beat sounds really familiar. The fact that he's showing off to him. Nice. Okay. It's gonna. I thought it was gonna smack him in the face, though. Are you flirting with him?
Interesting that we see when it goes into the net, it's just a shot of the net, not him. He was showing off to Kawi. That's genuinely what he was doing. That's why he kept looking at him every time he made a shot. He went for his stuff. มึงโง่เองที่ไม่ยอมล็อก Why wouldn't you lock it? กูไม่คิดว่าแม่งจะมีขโมยนี่หว่าเอามานี่ No! บอกมาดิบอก What are you doing? What are you doing? มึงคิดว่ามึงจะเป็นคนอย่างนี้ได้กวิน คนยังไงทำไมทำไม Twice. พวกโรคจิตชอบขโมยเสื้อผ้าชาวบ้านมาใช่ไหม มึงจะคิดยังไงก็เชิญเลย Yeah, he is acting a bit manic right now. ของกูเว้ยความฝันกูจะทำอะไรก็ได้ Okay, มึง Joker. เลือกมาว่ามึงจะไปหาแพรไหม แล้วบอกความจริงเรื่องบัดดี้กับกู หรือว่าวันนี้เสื้อผ้าของมึงจะต้อง You do realize he could just get more clothes. มาเด้ Literally, he could just get more clothes. จะไปหรือไม่ไป ไปบริจาคที่ไหนดีนะ ไป You could just, I mean, if you give him the clothes back, he could just lie. Break his hand. He deserves that. มึงสัญญาแล้วนะ Yeah, I feel like he's reached his breaking point. Also, does he have the mind of a 30-year-old? Which is a bit kind of creepy if you think about it, because he's got the mind and the memories of his past, but he's back in the body of an 18-year-old. โอ้โหเฮ้ยเป็นแสง มึงพากูมาหาแพรที่นี่ You in a club? กูมาทำงาน งานอะไรวะ He's มึงเป็นกา it's เหรอ figure out what's going on in his life. เฮ้ย แต่มึงสัญญากับกูแล้วอะว่ามึงจะพากูมาหาแพรอะ Well, he said he's got มึง work. บอกนี่ว่าเมื่อไหร่เราทำงานเสร็จก่อน งานอะไรของมึงวะ Wait, until you're done? Oh, it's a Hey,กูไปรอตรงไหน DJ. อะ Why did I say it like that? It's a DJ. นั่งรอตรงเนี้ยเฝ้าของกูด้วย เฮ้ย แล้วมึงจะไปไหนอะพี่แสง เฮ้ย But also, like, when are you gonna go to hair? So he's a popular DJ because of the way people are screaming for him. For someone so young, though, to be doing this? The DJ hand in the air. See what I mean? He always looks at him. No matter what he does, his hand always looks like Howie. And it's a bit of a wink, a bit of a smug flirt. Falling asleep, are we? Don't lose your eye on your prize, which is... Yeah, that's a hurt. But don't lose your eye on the gift that you have. ถ้าเป็นความฝันมันต้องตื่นแล้วเปล่าวะ Because it's หรื not อไม่ a ใช่ความฝัน dream. วะ ถ้ามันไม่ใช่ความฝันมันจะเป็นอะไรกันวะเนี่ย It's that one watching him. Look, what's she doing? What's she doing? Because she was watching him. I thought she was going to steal the item. Imagine that in episode 1. She's like, thank you. That is mine. He's going to get drunk. Yeah, see, I'm not all for this. Going into someone's taking money from their wallet and all of that. That is not something that... It's a good look for you and your messy little hair.
เกิด Oh, มา he's อา just ยุ gonna try all 3 different ปี types แล้ว of drink. ยังไม่เคยกินอะไรแบบนี้เลย Just imagine Oh, having man, what the- memories of your 30-year-old self and you're back at 18. Also, don't mix your drinks, it will make you throw up. Also, you just spent this man's money that he earned. Oh. That's what you get. Also, he left his stuff on the table. That just makes me very... like, not the table, on the chair. มึงนี่แม่งทำตัวน่าเบื่อเสมอต้นเสมอปลายเลยว่ะ มึงนี่แม่งทำตัวน่าเบื่อเสมอต้นเสมอปลายเลย I mean, yeah, if you're drunk enough, you will get up and dance no matter how good or bad you look, and who's watching, you don't care. Look, people at the table like, sorry, that anyone could take your stuff. Look at them cheering for him. I have to give it to Chris. This is good, like, bad intentional dancing. What are you doing? Oh, and he falls into his arms. พี่แสงเต้นสิวะไปเต้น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  Their first technical meeting is interesting. คำว่าจังหวะก็นี่ไงจังหวะ No, he has no rhythm. เฮ้ยจังหวะตรงไหนวะก็นี่ไงจอยสิวะกูขอบคุณมึงมากนะเว้ย I'm so fascinated by his character, but not by stealing his money. Like, he earned that money and worked for that money. มึงเอาเงินมาคืนกูเลยนะ Right? Because I will bust you in your face. ตัวกูอะมีอยู่300 Look at the way he dances. มึงเมา The แล้ว way he dances. อะไรอ่ะไม่ไปเต้นอยู่ He dances like a drunk uncle at a wedding. ไป Notice how this is the second time he's forgotten about Pear. When he's really letting himself go and enjoying himself, he forgets about her. มึงกำลังไปที่ไหนวะบอกกูก่อนเฮ้ย Look at him. แพรอยู่ไหนอ่ะแพรกูถามไม่อยู่นี่ไง อยู่เฉยๆกันนะป่ะ พาไปแม่งเลยแกดีมากดีมาก He's so drunk. มึงมาพี่เป็นไห่เชี่ยอะไรสัตว์ Oh, he's drunk, yeah. F him up. Is this the same guy in a different scenario? Or is this a เดี๋ยวนี้ different พูดจา guy? กวนตีนเฮ้ยไอ้ท็อกซิกมัสคูลินใครสั่งใครสอนให้มึงทำร้ายผู้หญิงวะฮะ Is this the same guy or a different guy? Why are you hitting her anyway? โทษทีน้อง I shouldn't say this for another guy to another guy. Kick him in the nuts. กูไม่ได้เมาแม่งนิสัยไม่ดีทำร้ายผู้หญิงอ่ะนี่มันยุคไหนพศไหนแล้ววะฮะยังมีคนทำร้ายผู้หญิงแบบมึงอยู่อีกเหรอ Okay, this is a progressive show. เรื่องผัวเมียมึงอย่าเฮ้ย Oh, you gonna cry? เพื่อนกูพูดถูกว่ะคนอย่างมึงนี่แม่งขยะใช่คนอย่างมึงอะแม่งขยะลงนรกไปเลยไปว้าไอ้สัตว์ใจหวะ Look at his the way he laughs. ไปแล้ว เฮ้ยใครทำลูกพี่กูวะ Your boss? Oh no. Oh, there's always a group of them. ไม่มากันเยอะเลยว่ะมึงไหวปะกลัวมึงไหวปะไหวก็เฮี้ยแล้ววิ่งก็วิ่ง He was honest. He was like, no, I can't run. เฮ้ยพี่แต่รอด้วยดิเฮ้ย I don't care if that's your boss or not. Why are you hitting a woman? ย้อนเวลากลับไปให้มันดีกว่านี้ให้ทุกนาทีมีความหมายเธอได้ย้อนเวลากลับไปฉ
ชีวิตต้องสดใสจะทุ่ม See what I mean? He's having the time of his life because he never lived his life. And in just one night, he's probably had the most fun he's ever had in his life. Is this him singing? Is this Chris singing? Because we know he, or at least I know he can sing. Just interrupted. มันคือบทกวีปะรู้อยู่แล้วแค่ถามไม่ชัวร์ So this is their first meeting. กูบัดดี้มึงนะ Oh. เอ้า แล้วมึงบอกกูทำไมวะ กูจะได้เทคแคร์มึงไง มึงอยากได้อะไรมึงบอกกู Oh. อยากกินอะไรเดี๋ยวกูพาไปเลี้ยง เฮ้ย แต่ไม่ใช่วัน That's นี้ a นะ new development. วันนี้กูไม่ว่าง มึงบ้าปะเนี่ย ความสนุกของเกมบัดดี้คือมันต้อง Yeah, he just told him. He was like, I'm just letting you know. แต่มันไม่ใช่สไตล์กูไง He's upfront and ถ้า honest. กูจะดูแลใครสักคนนะเว้ย กูชอบทำต่อหน้า ไม่ใช่รับหลัง I think he's telling you he likes you. We keep moving forward, opening new doors and doing new things. Oh, let's go back to that. เบียวไอ้สัตว์ We keep moving forward, opening new doors and doing new things because we're curious and curiosity keeps leading us down new paths. Oh, it's Walt Disney. Remember that quote? What an interesting concept for a show. I don't know if anyone's ever seen sliding doors, but that possibility of what if is very prevalent right now. And also what I liked was, as much as Kawi is fixated on Pear, this episode, when he went back, the most fun he had no reference to her. You know, he brought her up, but every time he forgot about her and let go of a bit of himself and he just enjoyed the moment, he had the most fun he's ever had. It was just interesting as well because I really liked this first episode for what it was. You know, there's still so much more to come, and this was just setting scenes and moments for us to get to understand, you know, narrative plot points that they're bringing forward. But they did a good job. And that end reveal that Pisang is his secret buddy, but he told him outright, when I like someone, I don't hide it. I go for it. Now, interesting concept that he's in his mind is a 30-year-old, but he's back into his 18-year-old self. A little bit creepy. Just because, you know, it is the mind and the body, it's all different. But I'm curious how, like, it develops. Like, will we get just right into, like, halfway through where he's back into his present day, or will we get it where he keeps going back and changing things? Because that's an interesting concept. If you keep changing things gradually, like, the future has been changed. And then his father died of heart disease a year later. That was really hard to watch in those moments because they didn't really delve too much into it. They just told us, and then he saw his dad, and that was a really tender moment. And again, he went for his father first before he went for Pear. He just has kind of shut himself off, and he's very introverted. But then when he was kind of just letting loose, he was a bit Joker-esque, a bit chaotic, a bit all over the place when he did his laughs. But it's intentional, you know, there's the comedy element of it. I'm fascinated by the whole trying to change the past because he clearly wallowed in what happened and never let things go, and it was sad to see. There's a lot of underlying sadness mixed in with a hopeful future. Like, the way that ended for them was nice. They held hands, but it feels like Pisang, it's very clear that he likes Kawi, like, especially at the end there. So it's now how will things shift about for them, because every time he would play basketball or play music, he would look at Kawi and, you know, wink or smile. It's kind of that flirting, watch me type of look. But I'm so curious because he never really lived his life. Like, he said it spiraled. So I hope he lives his life a little bit. And a lot of messaging, you know, what's right, what's written on the wall,
will come to fruition. And yeah, there was just a lot of mixtures. I kind of like what they did with the episode. I thought it was good acting. I feel like they use a little bit of future ideas of technology. Like it's just interesting seeing how things have developed when you watch BLs back from 2016 and how it looks now, and you can see how it's changed, even if Chris looks the same. I'm very intrigued how it's going to go. Pear seems like a really sweet person, but I'm not invested yet in her story arc and what she likes and wants. But for a first episode and for a time traveling back to the past, fix your mistakes things, I think they did a good job. And thank you for watching.